Bilibar Eastern Church St. Thomas Nogor Gospel Hatai Black Water General Convention Program Songsajaka Tinani Siming Kapni Takte Buhuk Song Norok of Program no Naitongdi Tinini Katal Video ni Bolok no Kapni Takte Buhuk Song Tinin Norok na ang Punugitongo Norok Nadi Tai Obahai Program Soli Marok Norok Nanya Musung itu hak norok no live rok sagai phunuk nai khapni takte bukhuk song norok nanya ni bagai tiar tong kangke norok jotoro thangai mai arok norok nai manai ani senani bisingti khlainai ke black khano kotor tai naithoke or panel sungirjak kahani bagai sung oro rsap mung mosamung tai surimung lopmung sung joto oro naimanai khanai manai tai kaitini kok thai message rok no bo khanai manai ekan rok oro nugui mankhana line khe borok chini taboni katal bishop no nasinglai tongo.